Zua kue wam ve o, er wan ne u wan, m tser a u Aôndo wam u me gbe tom tsô, m va côôn iyol, yum mba maren mo shinii? Mo za pe we u gba yan, u la gbe mba tar kôr la ve, u la mo za pe shin yô, namba tsa ma junu. Tswa ta ya, we tswa eren ma yum u sha. Kpa i er mo iyol, man aluer ka ken, ken kpa i lu mo iyol. Man mo tema mo hen shin je, akaa gbe nyiman mo tsô. Ka nyi kwagh jijingi ne? Ka nyi kwagh ne? Me ka wan ca we u ka mo ôron je la. Ashe ka hanma ci ka ka u ka han. Yila u va tema hen u fa kwagh shon u. M zamber we cuu cuu. U lam a mo, u lam a mo, u lam a mo doo ga, mo mo hundu hen je. A cie we iyol ma wo. Hemba nyôr ve. Shi tsô. Kwagh ga ga? A va lumun. Va lumun. A kwagh m ve han ve we je ne, m va kôr me lan ve we. Wan wan. Nahan kpa. M sôn. Man m jile iyol, m mar u. U er nena? M jile iyol, m mar u. Tile ka kwagh u ne mo ne u sha ye. Ka un a curen kwagh ne, de m pine u kwagh. Yô, vande hunde ne. De ôron kwagh ne wer gba ker ato orgen môm môm ga. De ôron kwagh ne wer gba ker ato orgen môm môm ga. M ôr u je bee. Nenge ka wou ne, kpa mo ôr we ga, mo ôr ngôôm. I lu kwagh u yilam hen ne ga, man m tema hen ga, ka yemen yam je ne. Wan wan, kwagh m ôron ka kwagh. Wan wan va. Kôr ityough you, wan wou ga. Za ve hana kôr ityough you. Kôr ato wer tsam la, ungwa kwagh m ôr we. Or dedoo me va. Or dedoo va. Or dedoo. Un nenge. Ka ma gba ôron kwagh ne, uma ka kwagh kure kure, nenge kwagh u i lu hene ga. Fa kwagh nyôr ha yô ne lu ga. Ka u usu, nenge wan wan ngu ne lu hene, wan kwagh bue u gidii, wan ishima nyoon, ka u usu. Ngula ka kwagh ga. Ka ka u di ma va kuma u fa kwagh u fa. Nahan wan kpa va fe ye, mo ngu ter na yô. Me kwagh been. Nahan me ga. Anyom kua nini na kuma u shi u se. We jimi a ga ngu hunden yange môm, yange môm, kwagh wam ker je ka, yange môm de ka er kwagh terem hambia kwagh la ga. Ka sha, ka sha. M zough ga. Abalum. M yila ne nahan ka kwagh. Ishima doom ker ga. Nyi je u va je u sughun se tsô kpa u sugh se? M vande sughun we hen. Ma sha mi. Pine saa Ter kwagh u zuan ve mo yô, a ôr u ôron. Ka nyi kwagh u za hanma hana? Tile cii u man a ôr yô, mo ôr u. A lu kwagh za hen mi shin ijir nahan. Se mba mbaaboki, ya ga. Mba tom môm ne yô, ku saa Ter zenden ne gberen sha inya a mi. Ga cii. M ngu wan ior saa Ter ga. Hiihii yô, m ngu wan ior we we. Tile se, u pinem kwagh. Saa Ter. M zough ga. M hen mer se soo tar hen nahan, aluer kwagh za se iyol yô, ko se tema se sua ityough, shi ka nahan ga? Ôron. Er nan man ngin, ka nyi kwagh za hemen ne? Tile m ôr u kwagh. Se mba her u kaan heen. Se fa er se mba u kaan. Enga. Kpa a va lu a lu wan ye u kuna mo m ôron mer, a va rumun. M ngu kunan a kwaghbo m ôr ye. Saa Ter u yem gar gar yum. U va fan we nyi? Ka kwaghbo ga, m ngu wen iyol kuna hegen ga. Kerto, tile, m ngu wen iyol kuna hegen ga. Mo m ngu wen iyol kuna. Saa Ter, tile, tile. M zough ga, tile, mo saa Ter kwagh ye, me tumô ku ityough. Mo tia me a va rumun. Ngu ungwan a? A va rumun u Moji. Moji Kuhwe. Kuhwe u sha akaa a u kpiligh a zegere tsen. Hii lu kaan heen. Ungwa, ungwa tsembelee, i nyôr i tumô ku ityough. Ungwa. A saa Ter. Ungwa. Kerto, kerto mo, me ga. Ungwa. Na dem lan. Tile m ôr u kwagh, ka u ne ga. Dem lan. Ka u ne ga, a va rumun va lamen a mo. Na dem ôr u kwagh. U ne ga wan iyol kuna. Tile kwagh ne ga. Anyom 100,000, or ne ka wan iyol kuna. M zough ga, i lu we ga ga. M ngu wan iyol saa Ter ga. Ka wan ne wan lamen a mo hen. M ngu wan iyol we. M zough ga. Ôr saa Ter kôr ityough nahan, u kuma u saan mo ga. Va me, va me tile. Mo me se lu ha se u tar na lu kwagh za se iyol yô, ku se sua ityough. Kwagh la kure, shi ka nahan ga? Gayô, nenge anyom a u lu hingir zan zan. I va kaa we, we ngu pe gen hingir, we zua wa. Nenge, a va rumun, ka wan iyol kuna, mo saa Ter, ngu or u kaan. A va rumun ka or u kuna. Ngu or u kuna ga. Saa, ngu na kwagh, ngu iyol kuna ga. Tile. M zough ga. M zough ga. Ka u yila ga. Va ne va rumun la. Na, na, m mene na. We mo mene na. M soo kwagh, m soo kwagh ne ga, mo de. M zough ga. De kwagh ne. We mo mene na. Ore ngu wan ye wou ga. Wa hiihii a m wan ye wou ga. M wa kwagh ne tumô ku ityough tsembelee. M wan ye wou ga, ungwa. Me ngu wa. Nyi? M ôr m bee. Kuna mbo u lu yem la kpa ga. Fa we ga ungwa mo kuna u yem. U lu dam. We. Fa we yem, ngu or u dam. I va er ngu mo gas we ga, mene na. Mene na. Mene na. Pe ke ka ye ho ku, ko yem kuna la ga. Ore zave, o wan zave ha ko ti la. De kwagh ne ga. Kwagh mô mo ko susu a ci o. M zough ga. M zough ga. Saa Ter ngu soo mo, mo won ci ku ityough. Ya nyi. Wa shima. Kôr saa Ter ha iyol yam. Kwagh lu a lu a hii, tsa ikure mbo lu ka ken ken. Me ta u ne ci ku ityough ci u wen iyol o. Or u dam, ga ken. Ka u va sha mo. U va sha mo, me za sha we. M zough ungwa ga. So, pine we kwagh ôron sha mimi, ungwa ga? No. A va rumun ôron kwagh. A kaa we ne mo m ngu baba na ga. Kwagh la ka mimi. Me yô, u kuma mo ma lu sha mimi yô, me ôr. Me ôr u. Kpa mo yô, we rumun yô, kwagh ne a de vihin we ga. Yange m lu yô, iyol doom ishima. Ishima yam môm, shi yam soo. Kpa nenge se ayange. Ior undun, m lu hen mo tswen u keren kasev u zenden. Gadia yam fa mo m er imba kwagh ne ga, shi ma m er ga. Kpa yan or ne m er mo, a eren a mo dedoo. A na mo akaa iyôngo kpaa, yô, ne za toho yô, a va nam iyôngo. Yan igen la je a ye a lu ihor kpa yan nam, ya wua inyam keng keng. Yan igen la, a nam akaa shi, ya me er ityough kpaa, a or vule ve ha mi a ôr er, Mo m er ityough ki kuma, kpa akaa la nahan cii, kpa yô, u eren a mo ga, u eren a kasev mbagenev. Ka nahan mo kpa yan, m hingir u maan mo ve yan, m er imbakwagh ne nahan ye, kpa we rumun yô, gba dem mo tsô, de mo kwaghbo wam u ya wam. Kwagh u dia i ve a mi saa ican tseegh. M da kem u, akaa a m er a we cii, ve m hua ikondo, hanma kwagh u m er a we cii, ka myôngon, myôngon, man ma lu hen kpoghorou ne, i hingir u. Hei! Kasev m cia ne. M er u, m tsa ve a we anyom 20, u mar wan la hegen we anyom 18 ne, je ne ka mo ga. Hei! Cia kwase, m cia ne ungwa ka? Cia ne. Ya we kpa nyi u ungwa ze? Een, m ungwa oo. Nyen zan va due hen ou zough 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 zough, lu ôron mo. Kpa i kasev mban cia iyol dedoo. Ka ve er kwagh loo. M zamber yan lu eren kwagh ne m lu vendan a m zamber. M zamber lu eren m lu vendan a na. Nyi er a nyen lu masen va ôron mo sha zwa na er, yan un fa ga tsô un nôô pe wuan mama na. Hegen un da fe mimi ya. A mimi a nyam a Suande yan a va a mi. Ka nyi kwagh Suande yan a er hen ya la ga? Tar ikon, a hanma kwagh. M zwa m zamber hii kwan, m kaa mer m zamber yan kper se mbu a u vaa fatyô kwagh ne. Yam fa m zamber ityô ga. Yam fa m zamber ityô ga. Hegen u nenge lu dang ga. Ka mo lu karen. Hen ngu van u. Wa yô ma. Oya ngu ken wa ya ga. Ka sha mi ase yen ga. Mo ka da er ya la je ga mo ken. U yen a tie ze. Mo ka de mo ma nyôr hen ya. A tôô ci kwase wam a? Oya. Mo la de wam a? Oya wam. M ne ve nahan, a kuham ka i ndôhô a ker ze. Nenge. Ki ipaven tar wase ne cii u môm. Nan ngu ikôr i nô de injôô ga. M er ne hen mba uhar. Shin ga? A tôô ci, ngu en diaren. Wan yô, mo la de a undu. Wan yô, mo la de mo diaren ga. A tôô ci a undu. Ka i doo ze. Nenge. Mayange ne mba lam hen taver imo sha ga. Ka me tôô mba kor wam sha kpashi. Ka gba lamen kwagh u kasev a ve doo nahan. Ityough i kehem sha je ne. Ne hemba mkasev shin tar ungwa kpa. Or u kpen ne duen, a de ne vôson kwase. Kpa shi ka ne tsa shi mam tsua ye. Kpa nenge se. Nyi m due sha we m tôô mba kor wan. M da ungwa i cia di mo iyol juu, me nyi ne, i tar na u zan hana? Nenge, kwase u mo je kuhe. Wan hia? Wan hia? Mo je kuhe wan hia, ta ka anyom 20. 20 nahan je ne. Se de a yan orgen la da va ye wen, wan u mo je kuhe ne fe ne ga. A va lumun wase ne. A va lumun, ka ne yila zan ye, a va lumun mo je kuhe ga ze. Ye u da due, yange un va wa ya ve na ve, un ma a va lumun wen ne ye. Mo ya kwagh cie mo iyol. Pe mo wa mo za ci kpa m kera fa ga. Man ka se ya ka ve er kwagh tsô. Ônov Mose. Un ya lu eren imba kwagh nan fa er kwagh la una saa. Ayo me, ma u da ôron di nahan yum ya, ka hen je kwase er imba la la. Kwagh ka kehe ne nomso i nger yum. A tôô. Ne ka kwagh u kpilighyol la. A tôô cu. Ka se er akaa la hemban a ngera, kpa mba uma. Kwagh ka keghen a nomso m kav ga, i nger yum. Ka se er akaa mba nan ngera. Kpa mba uma hen, ka hingir je kwase a imbia kwagh na la ga. Ka kwagh u kpilighyol la ga. Nahan un de ngô na ôron ne nom na er nyi? Ayo, mo ngu a mo se imbia na ne yô. Ka kwase wou ga. Uku. Pe tar na u lu ne. Se mba nunde injôô ya. Imbia na er hi ya wam ga. Agunde gba ya. A va lu mo ya ga. Man a va wase na tindi gbongo, a ongo ma to. Ka we a gba ga kwase ne. Me mo ngu yaren ga. Ungwa. A va lu mo ka mo lu la man a man ha ya. Ka we a curu, me ngu yaren ga. A va lu mo nenge. Yange mo de kera yila mo gba ga ga waka. De kera kimbi ga. Yange mo ka ter u ga waka. Nahan de kera kimbi ga. Me kimbi a we nyi? Nahan de kera kimbi ga. Yen, m kimbi ve. Eren se kwagh la. U eren u mo a gbidye u hen yô, a mo gbidye ngô tseegh. Gbidye na ga. Kpa me yima u ga. U yaren a me yar ga. Gbidye, u ya. Me yar ze. U ya. Ma va lu mo ka yar o. Ka yar o. Imbia kwagh wa kwagh ngun ne ne. Te kwagh u jimba i va lu, kwagh u idya i ve a mi saa ican tseegh. Inja na gayô, m va hingir hen wan ter u wan a tsughul a ci u hen yan ne. I se mbu a kwase u mo m er mba ken iyol yam a sungum ga. Eish, a gba sha mi ga. Wan a tsughul a ci. Wan a tsughul a ci ne ga. M va. I se a na u su nunde injô kwa. M fa er iyol yam i lu a mi u ker yô. Kpa pe u tse la, u nder i sugh her ga. Shin i gbe pe saa mo wan a ture me va sugh we. Ya dem kaa u. Di fe we u hii u ŋaan la nahan yô, mo wan a ture, me kura ikyav hi ya ne me undu ga. Ma pe mo ma me ngu zan ga, me lu her vea we, nahan pe u soo la ga, hingir se za se nyôr. Oyo, yo. Wan a ture u ci u fatyô ga, u fatyô ga. Mo nunde injô ya wam a? Ayo, yo. Wan kwagh ne, na nom iyol ve ye taun o. Sha mi, zan m ngu van. Zan m ngu van, wan a ture u ci. Oya nunde injô. Ngwa hi. Mba kurun ityev. Man wan a ture, hanma shighe ka ne lu tar u tar ya ne mba uhar nyian ya tuna tsô. Hungwa nenge me kaa u. Yange môm, me kera pine me wan a ture ga. Ungwa m kaa u ga. Oya wam m fa ga, mo m fa man m pine ga. Gbenda la. Nôngo ne cer u ya. Ja. Oya, na u er kwagh nahana? Yange u lu a zayol ve kwase wou, a de ka ôron ior ha gbenda zenden nahan ga. U hii mo, me hii we. Ungwa m kaa u zee? Ungwa m kaa u ga? Nenge hika. I ca ve kwagh. Wan a ture. Mo tsa na vôr u hiden nahana? M ka m za a iyol gbe ikyon sha. Ka i ya wou je m za a nu hiden ye. Ka wan kwagh. Ka m za a ya wou m ngu hiden ya. M nenge oya vou. Ve er wan ior hemen. Pinen oya wou yô, oya wou er kwagh taver mo juu, oya wou zohô mo. Ka iyange môm mo de kar pinen un kwagh wou ga. Me ka nyi i ere, mo m fa ga, mo m fa man m pine ga. Nahan ka nyi i er u hen? Kwagh er ga hunde, kwagh er ma m ôr u. Yange shi la kpa m nenge oya wou m pine u ka kwagh yan er vough je ne. Nahan ka nyi kwagh u lu yeren mo a kwagh la? Kwagh za iyol ga. Ka sha mi ga. Kpa mia kwagh m lu a mi u ôron we yô. A lu kwagh zôô iyol ve oya wou yô, yem da sôô ya wou. A cu ne mo ve numun ka se lu ken ayôôso, kpa ka m tôô ne mba utar mban ga, m waan un kwagh a mi. Nahan lu ne hegen shi ne va lu ken ayôôso yô, doo ga. A lu ya, a lu kwagh zan za iyol, kpa ka we lu u kôr ya wou, er nan yem da sôô ya wou. Ungwa ka? Ka sha mi, m ungwa. M sugh je. M sugh, de mnyôr ya. Sade. We ne mo nahan we nena? M wer ne we nena, mo cuku nahan ku yila mo pine mo ishuwa, nahan ki lu sha ishima you je kpa. U lu kuma sha, mo yô kuma ishuwa. Ungwa, de kwagh la, mo yô kuma mo sôô. Ke, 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 ke. Sate, ka nyi la? Embi. U kaa na? Sate. U pe wa wase ne lu kwase wam kpa. O se u lu kaa na, ne ungwa inya. Ka we. I ker mo m ôr gôô. U ôr nyi? U ôr nyi? Ya bia u ôr nyi? U ôr nyi? U ôr ka nyi u lu a mi ôron nô? De m ôr kwagh. De m ôr kwagh. Kor u we ityough inya la ga, a fe ku ôron ve Aôndo ye. We wan u haya ne ga. We wan iyol u kuran ne ga. We nena? We wan iyol u kuran ne, de ôron kwagh a mo. Ve shi ka ken. Shi dem kimbi nengen we wankwase ne. Tsô me fa kwagh u me lu yô. Ku na kpo nenge, i ve kuma. Wan iyol u kuran yen, we tswen, ngu Ter ikundu, ngu Yesu, shin ngu Satana. I ka a va rumun. A va rumun ana, ha u kuna. Ka nyi kwagh lu zan hemen ne? Ka nyi kwagh yere? Ka nyi kwagh lu zan hemen ne? De u veren mo sha una, ôr mo ôr kwagh m ungwa. Nenge dimba saa Ter nahan. Gba ve soo pe lahan a va rumun. Lahan we er nyi? I mo m va nyôr u lu keren ngôm. Tile, we u va nyôr u keren ngô a? Kpa akaa ne cii ka ngô. Ka ku ngô a soo je la o. A ci ku ngô a soo ga, ma lu ngeen akaa, ma er akaa a lu eren la ga. Nahan de, kpa ku u saa Ter m ôr u yô ga, de mo wua me na u ityough, ungwa ka? A va rumun. A va rumun. A va rumun. Terem. M yila ka kwa me. Wata. De mo wua me na u ityough, ungwa ka? Ka nyi i er ve? M yem m da er kwaghyan, m ver u, m da hide yam nenge u ya ga. M gema na sha u tile ha kôngo, mo u tile ka ashen, u tile ving. Ka nyi i ere? A lu we yô, u ya kwaghyan la? We kwase ngun u ngu tsav. M er nyi? U ngu vea mo. U wa ya ve u mar wan, ka anyom 10 ne yen je ne. Nyian yô, va kaa a mo we, wan la ka u wam ga, u mar ve orgen. A lu ka we yô, imba kwagh la nan a saan we iyol? Mo yô ga, kwagh wou ka a ngeen. Aluer mo m fa mer m er ka kwagh u a doo ga yô, m va yila u mo vea wese uhar, m ôr u kwagh la sha zamber je, man gba pe we u mough iyol, u kaa iyol, u venda u ya kwagh je, u va tile sha akôngo, m ôr er hii cigidi u ôron je, m er kwagh gbe je kpa kwase nan lu a er ga yô. M er kwagh gbe je kpa kwase nan lu a er ga yô. Enga. Oh, ka mo hegen m lu moron iyol ye? Ei, mo yô ga. Hey! U ganden, kwagh la ganden, kwagh la ganden. Mo m vôr, mo yô m vôr a we. Kwagh u da i ve a mi saa ican tseegh. Wanyom ne. Kwagh u sôr mo nahan ka wan ishembere? Ka ishembere. U fa, ma kwagh ngu zan mo iyol. Za Yunus va lu ker ne ne, m ngu memen ga. Ne ya se lu hen se doo Yunus. Ve tôôn se, ve tesen ikyav ken won, ve sôron ivaa a uya. Kwagh ne shi va hingir nahan, Yunus va lu ken iyongo ne shin ior mba hemban lamen cii. Nahan mo m nenge mer, zayol ne ma bee. Yange se lu hen ya hen. Ka mo yam mba zayol ga, ka wan a ture. Mo yam na nenge kwagh u doon ga yam mo. Hen nahan mo lam cavera. Mo m zamber injô me cia kwase ga o. Ungwa ze? Me yange me zamber kwase ga. Inja ne yô, kape mo ka me er u kwagh u bo, u de me kwagh bo wam ga je la ga. M ngu a zayol vea we. Ma kaha, mo yô kpe ye lu ga. Sha mi. Aha, sha mi. Ki lu mbayev mba ma ve lam a mo ga, kpa ve lamen a mo. Cuku a gba ga, ngu wan ken kwagh. Ka mo m fa ku me eren icure nen kwagh ngun ye. Aôndo ne tsa hôôn. One, wan ne, ngu yem sha ya gaa? Wan ye kuna, ngu yem sha ya gaa? We nena? Nôngo da kaha mbaatsa ka ha ya. Ua we nena? Me nôngo iyol da kaha mbaatsa ka ha ya. Oya. M ngu ngese. Wan a ture un sope lamen vea we. Kpa un ngu cian, un ngu fan pe una hii ga. Kwagh la m va a na hemen, se va lan nen zayol ne ma a bee sha. Ngila zam zwa ga. Oya, da za zwa ga di nena? Ne bo ma se zuam ga. Oya, ka sha mi la ga. Mea kera ka maan mo iyol ga. Nahan we lu mea mo u na una tema u ungwa zamber na la. Ka m nenge ka we yô, u tema ve vese hen ôron ne, ka we da zua ve ahureior pe maa kwagh, ve wuese se, ityough ki keghen we sha ye. Wan hemen nenge, ka mo m pav kpande ve imo ne nyôr ga. Or nan pav kpande ve imo ne nyôr la, ye nyuma nan. Ungwa ze? Oya, ka a yen nahan la ga. Noor na to, a va a fa inya nahan, we kpa u ungwa. Mo i ya wam yô, ngôn yam tesen nahan ga. Tsô va hingir a maa mo ngu fan ityough u lun sha ishima yam ga. Maa zayol ne ma bee, man se hingir yan se vande lun nahan. We lumun yô, orya wam, ka gambe. Ka mo m gema gbande imo ga. Nahan gbande gema imo, mo gba m la nen a maa ye. Yan se tema hen. Ka nyi kwagh yam ôron? Un wan a tule gba camber la va na mo i taan ne ye. Mo m de injô, kwase va sue kwame hia wam ga. Mayange ga. Oya, yan lam a we kpa, ka zwa u kasev. Tamiô na kera, de taan un kera ga. Zayol ne bee. Mo m de injô, kwase va sôron hia wam. A gba sha mi ga. Mayange a gba sha mi ga. Gba sha mi ga, gba sha mi ga. Orya wam, ka zamber m zamber we. A we de me kwaghbo wam, ya m fa ga. Ka zamber m zamber we. Oya, ve shi ken. Oya, gema shi. We nenge doo ya, orya wam. Kpa gen kwase wou ne kera kimbir ga. Ka zamber m zamber we, m gba sha ishigh you. Kai, wan a tule u cu. U bum bum ka mo u va sha mo leva leva nahan ga. U va sha mo kpôr kpôr. Orya wam, gba de mo tsô, ya m fa ga. Kwase ki u va sha mo leva leva. Kai! Orya, zamber. Gba za me kera kimbir ga, gba de mo tsô. Oya, ve shi ken. Wan yô me. Ne gba me, mo kpe iti ikua ne sôngo ve ga. Oya, ka nahan la ga, kpa ga me kera kimbir ga. Ka den tsô. Ai, u ker kwagh ayol yam. U ker kwagh ayol yam jirii. Oya gba den tsô. Mo gba den mo tsô. Wanyo hanma. Gba den. U wam de ga. Gba den tsô. Gba den tsô. Mo sha. Sha mi oya m sugh. Oya m sugh. Tomam her. A due shi kwase wam a? Oya. Wan ior u we lu a kembera mtsa ya ve ze. De TV ga u da ngwa wan ior a nu we ya. Sha mi oya. Ngba ngba shin kuma kuma. Ngba ngba. Za ve la. Za yo be. Re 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 re. Ayo. Kasema la la. Makaru na hemba doo kasa. Sate. Kwagh u nyen m ungwa ne ka mimi ne? Nyian ne, gba pe we, u de wa yilan yin u pinen ve ga. M zua ga. A va rumun, ka or u kaan gaa? A va rumun, ka wan iyol kuna, wan u Zeremo, Zeremo u Ikerepe, ape u Jô, u Jô Njer. Ngu ungwan a? Orgen nyi va due heen? Zeremo. A lu nenge u i yer Zeremo la ga. A va rumun ka or la gedee. Wan ityough sha kpôr kpôr ka nom iyôngo. M ungwan kwagh ne, kpa m ngu a fe kumam ga. Tor u mtsaa kaka. Ka a tor la gedee. M wôr kwagh ne je, ka mbe hemban mba or u kwagh ne kpôr kpôr nahan. U nenge or la je, u nenge va rumun je ga, ka or la. Un ungwa cihi kwagh. Ungwa cihi kwagh, nenge, wa nengen orgen ne cihi a ityough ga. Ye na va rumun ka or u kaan gaa? Va rumun ka or u kaan ga. Ka mo na yange je ne. M sugh da van. U mough akaa je, m nenge we. Zayol wou vese ga. Iyol wou ka ya wou. U ngu a vaa ken ivaa. Vaa. Ungwa. Wan wou u lu a mi a doo ishima kpen kpen ne, wan la ka u wou ga. Wan wam ga? Ga cii. Nenge, kenger heen. Tina ka a va rumun ga? A Tina. Yila due her a wan la. Yange or kuna la kaa a kwase wou ye, so na wan na iti ye a va rumun. Kwase wou kpa tôô iti la va na ye, ka iti i un, un soo ye, ne ne i wan ne je ne, we kpa shi maa shi u rumun. Ne lu yilan un ye a va rumun ye. Nahan na or kuna wan na a yem a mi. Mo, mo Jikuhe, mo lumun kwagh la ga. Awambe ne ka a ou ga. U kaa we, u senen sha mi keng yô ga. Awambe a haa inya. M tsa wan anyom 10 ni ene. Me fatyô u kamen me tôô me na or kuna ga. Me time kwagh la me nyôr hen a we ne ii, shi me nôngo, shi me nyôr hen a we ne ii. Or môm ngu zan mo kwagh mape ga. Ka nom ne we mi er la, or u m na we mi la ka Suandi je ka? Ka Suandi ga, or u nengen ve na la ga, ka Agashi. Ka Agashi nena? Ka Agashi nena? Kwagh la ka Agashi, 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 Agashi. Agashi. Yila mo ngwa, yila mo ngwa. Agashi. We gashi, e gashi, e gashi, e gashi, e gashi. Ya we agashi. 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 Ka ne i ngu kwagh ken Abatu, Abatu lu kwagh ne fa kwagh u Tiv ga. Agashi na ko mo ya agashi, agasha. Let's go, let's go. Okay. Agashi. Agashi, agashi. Agashi. Okay. Action. Or u nengen ve na la ga, ka agashi. I jôn, nôngo. Yila tira se ungwa. Agashi. Yila tsônde se ungwa.